My people, wahala dey o. There is problem. They say who no go, e no know. Only the person wey go, na him know. And na that person, na him go tell us how they waka. Na this one we dey call gbas gbos. Complete gbas gbos na im dey for ground today. Real one. Who no go na him lose. Make una come see Jude Ekwensu dey cry. Jude Ekwensu did not believe wetin she dey hear. Jude Ekwensu did not believe wetin she dey see at all. E be like say na film wetin dey happen for her. E be like say na miracle. Even grandfather, una no know anything. And una think say una know, but una no know. My people, they say grandfather feke sit down him own. He come dey mind him business. Today, na he hear kpakpa kpokpokpo. Na he come dey say, "Who come be these people?" When e be say dem dey knock for a door. Una dey hear me so, my people? Na there, na dem come talk say, "Come o, oga, na we be your in-law." She come say, "In-law? Which kind in-law? Which in-law una be?" They say these people when e come so, juju when e reach there, not, they come pack come, they plenty. When e pack enter the house. So as they reach, he come say he no know these people. Who una be and wetin una dey do? They say make grandfather sit down. That his grandfather is going to know them. Yes, sir. I am going to know una. Who una be, first of all? You cannot just enter compound without you not explain yourself, who you be. My people, na for there they come introduce yourself, give grandfather. Say grandfather say yes. He say, "Come, the girl wey your pikin give belle." He said yes. He said the girl name na Christabel. Ah, it's okay now. He understand who una be. He say, "Ah ah, wetin he hold this August visit? Wetin una come dey do for here?" That's okay o, una welcome o. But he no remember inviting you people. And she herself, they no know una. He say, "Grandfather, no worry." He say, "We know una. And we prepare come for una." Na grandfather come say, "I no vex say he no understand your English. You know me, and you prepare come for me." He said, "Yes, fully prepared. That they be Egbeweja, that they are ready for you." That grandfather come said, "Okay. So now, what can I do for you. He say, "Grandfather," I said, "Yes." He said, "The thing wey you go do for me is about our daughter." Say, "Yes." Wey your pikin, e give belle. Na the man come say, he no understand una, but meanwhile, make una sit down. Make una sit down so that make him for understand wetin una dey talk, because he never still understand where una dey talk go and wetin una dey talk. Please, he want to understand am. Make the matter clear. He said yes. He said the pikin wey dem born so, na your pikin na get am. Grandfather say, "Na so I hear, I don't know." Say, "Grandfather," say, "make you no play smart with us o," him beg you. Because dem no come here to joke with anybody. Grandfather say himself no dey joke. How can you come in compound? He say because your pikin, for him to clean that boy, he need to come and pay bride price. He go put money for the woman head so that he can be able to accept the pikin. Say, "Ah, really?" He say, "Yes." Said, "Okay." Him go tell the pikin say una come here and him hear wetin una talk. That boy na boy or girl again? The man tell am say na baby boy. Grandfather say, "Very good, baby boy." He said, "Yes." "And you want our pikin to come and pay bride price?" He said, "Yeah." Na I say, "Okay, make una just hold on." Na he carry phone. He say, "Oga, Obi is a boy." He say, "Sir." He say, "Your in-laws dey here." Na he come ask the papa say, "Ah, which in-law you dey talk about?" He say, "Ah, the new girl wey you give belle, e people, they are here o. They are here for you. They are here for you to come and pay bride price. If not, you no go fit near that pikin. That pikin can never be yours." Obi is a boy say, "Eh? If dem wan carry the pikin go," say, "Papa, abeg allow dem to carry the pikin go." Say as him dey here so, he never even ready to pay any woman bride price. Na he say, na he tell Ebube Dike say, "Abeg, grandfather, give me the phone. Make I talk to your son. Because your son think say we come here come joke." He say, "I give you 7 days. 7 days to come and pay bride price." It's an abomination in their house for woman to born pikin give a man wey the man never pay bride price on him head. So if he know wetin good for am, oya, ozugbo ozugbo, he go pay bride price on him head. If you no pay bride price on the girl head, no be only your pikin go go, including you yourself go disappear. Anything wey you dey do, e go be calamity upon calamity. You no go dey get anything. Nothing go dey reach your hand. Suffer na you go dey get. Ah, dem begin dey lay curse, dem begin dey swear. Na im, so na dem come dey begin dey swear. Ah ah, dey lay curse, dey swear in front of him papa. Papa come talk say, "Okay, we hear wetin una talk." Na him come tell papa say, "Come, We are not joking that they are going to come back. No man, no family go use their pikin and dump their pikin. Say, "Grandfather, we and you go put one leg for one trouser." Say this battle wey una wan start so, una no go finish am o. That our daughter no be Queen May o. No, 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 no. As Queen May keep quiet, all of una dey use am. He say his daughter cannot be used. It's not possible. His daughter cannot be used. So if una think say una go use his daughter, una go dump am, una lie. My people, grandfather come tell dem say, "I hear wetin una talk. Make una dey go. We go get back." The man don comot finish. Later, they came back say they come drop juju for ground. My grandfather say he no understand. Which juju? He say this juju na the symbol of the love wey Yoyoyo get with their daughter. That if Yoyoyo dey come, make he abeg bring this thing follow body. And abeg grandfather, say they wan remind am something. They give am 7 days. Only 7 days na they give them to come and do the needful. They no need a party at all. Na just small two or three people come and pay bride price. Simple. You see, na only that one na they need from you today. That's the only thing they want you to do. My people, na so the matter e take dey. They come carry their kaya, they come comot. As they carry their kaya leave, make una dey listen o. As they comot, na im Mommy Josephine come come out. He come laugh. He say, "This family, grandfather, this family na go show you pepper." You see, eh? He say, "This family na go show you pepper. You never know where you dey. You never know anything inside this matter. That this is just the beginning of this matter. You see this family wey una go meet so, this family dey prepare come." Say, and he see this family as troublemaker. Grandfather say he see am. As they comot, na im Obi is a boy call. Obi is a boy say the boy elder brother call am dey threaten am. Hey, my people, una see wetin we dey talk? This thing wey e dey face so, this is just the beginning. He has not seen anything yet. You don't know anything. I am telling you people, if you see, you go say you no see. Guys, his brother tell am say they give you 7 days to come and pay the bride price. If you no come in 7 days, oh boy, we sorry for you. We know where you live in Abuja. Now I come call him because he dey fear. Say he dey fear these people. He no know anything waka reach there. Another thing wey he say the brother tell am say if anything happen to that pikin, say because they know say you be ritual. If they hear anything for that pikin, say they go clear you and Juju Ekwensu children. My people, I no know how una see this matter o, but I know say this matter, gbas gbos dey o. There's problem inside this matter o. Who no go na him lose o. Who no go, na him no know. Only the person wey go, na him know. And the person wey no go, na him go tell us how dem waka. Make una follow me share this video and chook mouth for this matter. And I'll definitely see you guys on my next video. Thank you and God bless everybody.